Dara bayarok, haino hai ani channel o jotono lamsogo, kha khaio gam kwrwng tongna hwnkhe angbo gam kwrwngno. Tabuk hwnkhe ang college thanani nokhajak, nogo hwnkhe khamaliya ang dati phat phat nokhai ma phaikha, oya ani dol naising tongpho gari tubugwi, hwnkhe ang khe bazar twi thangliya, tei ordek tei baso chini haini bagwi, hwnkhe se phat phat ma dosi ang khe bono naising tongmalai, bo se ulta gari tubugwi naising tongphaila bo ano tabuk thang. Je fourth semester kamani thangjaya dwkha, tini khe ani dol rok bai manglainai, khe borok bai bo manglaiya dwkha, kwchang bai khe onek miss khai bai kha borok bo je admission wngphugo manglaimani, hwnkhe manglaiya dwkha, tini hwnkhe manglainai finally. Ang tabuk thangwi tongo, naising tongo, hwnkhe naitong di ani vlog no paisa jora tei. Tini se first time thang tongo, je fourth semester kamani admission wngphu simi thangkha, aro thangjakya kho hwnkhe tini thangwi tongo. Hwnkhe college bo miss khaijak onek, naitong di do norok ani vlog no paisa jora tei. A few moments later. Sokpaikha college o, naidi. Nukya kho. Nukya kho bo bwkha. Class paikha tabuk hwnkhe thanglaina naitong. Tabuk hwnkhe Kokborok class khai paijak, library o kisa thang tongo, library o je sir samani boi nainani bagwi hagwi tongo, thang tongo. Borok khai uklak uklak naidi, kaisa khe busy. Phaidi, phaidi, naising di. Library room o ma haiya ko, haino achuklai tongo oro. Oro achuklai tongo. Sir borok tiffin khai tongo haini bagwi ma haiya ko. Ang library hakai tok phunuk manglak. Allow kwrwi mobile library room o haini bagwi. Naitong di ani vlog no. Tauka hai kisa achugwi le hui tongo oro. Fan rok bwchagwi. Kisa thanda khai. Mo khe chini library room thangnai. Mo khe swkangni room. Mo khe chini library room. Smart khe de. Ani bike kwtal. Push rwdi, push rwdi, push rwdi. Tini Solenta bazar berai tongo. Changnai, oh, nini ya chicken sa. Bah, bah. Oh, manai, oh, pink color. না ম্যাম, আমি তো অলরেডি গ্র্যাজুয়েশনের, মানে কলেজে পড়ছি। Chicken. Ani elai thik to. Mo colour se naithogo no mo. Mo colour naithok le. Nairek langma cha sita ang. Tabuk hwnkhe mai oksila hwnkhe tiffin khainani phaijak. Sokpaiya kho. Sokpaikha. Mai okhwi jokma nairadi. Mokjak. Chasinai tabuk khe. Thanda, thanda. Salai. Hwnkhe finally sokpaikha ang. Thang tongo nogo, chini para sokpaikha. Naidi khum twmani ang sarbroni gate bwskangni twmani khum. Khogwi twmani khogwi. Sarbroni gate bwskangni. Sorry guys, ang je khum khok twgwi samani khok twiya, bisi twgwi. Khe mano boi rwnai nogo soikang khe. Hello. Hello. Totoini bwsala. Ano nukha hwnkhe no hai borok chwrai phangsini tongwi phaimani ba. Tabuk khe thang tongo nrok ani video no bahai wngkha comment khai sanani tapok de. Hwnkhe naithokjaknai kha khaio. Hwnkhe tinini jora tei aswkno wngsinai rwna ani video pairwsi. Norok bai next vlog o manglainai. Hwnkhe tinini video aswkno jotono hambai. Hwnkhe ani video khalogwi naitongmani bagwi. Hwnkhe.